Neneknya orang Islam, Bang. Bang, burung dara di atas papan. Biangnya nongkrong makanin tape. Eh, siapa saudara di depan? Eh, rombongan Bang Zaki baru pada sampai. Eh, tukang jamu angkene kenceng, Bang. Pohon kedondong di pinggir batu. Ada tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, Abang bukain pintu. Lo kira aku pembantu? Lo mau bukain pintu? Buset. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Eh, dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lo tempat juragan saya, Bang, kudu permisi. Baik kalau begitu, Bang, makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Artinya? Saya datang bersama rombongan Bang Zaki dengan segala hormat, mohon sekiranya Abang terima dengan senang hati. Oh, Gimana? jadi abang bersama rombongan Bang Jaki datang kemari mau diterima dengan senang hati. Kurang lebihnya begitu, Bang. Bang bilangin Bang Jaki makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Jaki udah datang kemari, gue pengen tahu maksud serta tujuannya. Waduh, jadi Abang pengen tahu maksud serta tujuan Bang Jaki sama orang tua baru mau datang kemari. Ngapain lu kemarin nyicip piring? Gua kagak kasih tahu. Ya Bang Jaki mencari kontrakan. Kontrakan. Ini aja gedung, Pak. Ah, kali. Bang Jaki datang kemari lantaran mau ngapain? Banyak. Hah? Mau nikahin sama kawinin. Nah. Siap. Kedapur, Bang. Ntar malam ya, Bang? Ntar malam. Jadi mau nikahin Bang Jaki. Itu denger kakek lu. Tuh, dengar kagak? Kata Bang Jaki datang kemari buat pengen nikahin. Gue tahu pengen nikah, mau nikahin siapa emang ya? Waduh. Bang, di bulan pasti tentunya di matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran Neng Lia yang cakep di dalam gak bakalan Bang Jaki yang udah ganteng gua bawa kemari. Bang, bilangin Bang Jaki di sini poli ada banyak, kasih tahu cing. Lu nyari siapa sebenarnya? Poli yang mana? Jangan mukanya jangan gue. Kenapa cari poli? Bang Jaki nanya apa nyari poli ya? Kalau punya tukang kopi sebelah poli aja. Muhammad Ali muka gue. Ini kan karena ini kan melestarikan budaya Betawi. Eh, main palang pintu buat ngelestariin budaya Betawi. Betul. Ngapain bohong-bohongan? Ini mana yang Kayak gimana? Contohnya sama temen gue deh. Bang, tangan. Oh, tangan doang. Emang tadi dia gimana? Gua tanya Bang Jaki no bapak. Kita main palang pintu. Pak beneran apa bohongan? Bang? Beneran. Kamarnya beneran. Sakit, Bang. Biar gue balas, gue balas. Awas. Bir, lu bilangin nama juragan. Punya orang tua, nama orang tuanya siapa Polia? Bang Jaki.